Dewch ni fyddio. Diolch yn ei ti unwaith eto o Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron i ni'n cyflwyno'n hamser i ti, gofyn i ti dywallt dy ysbryd arnom, trigar hawrth i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac eiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gwnewch ni ddechrau trwy ganu'r emyn rhif 61. Mae Duw yn llond pob lle presennol ym mhob man. Y nesaf yw e fe o bawb at enaid gwan. 61 gawn ni sefyll i'w chanu. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa, fe fydd na luniaeth ysgam drws nesaf yn y neuadd. Fe fydd yn cwrdd gweddi misol sydd yn cael ei gynnal ar y drydydd nos Iau o bob mis yn cael ei gynnal nos Iau yma, Awst y 15fed, hanner awr wedi 7 drws nesaf yn y neuadd. Fydd hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Nawr wrth i ni gymryd y casgliad, gyn ni ganu tra'r un heistedd emrif 234. 234.
Byddwn darlleniad o Epistol Paul at yr Ephesiaid, yr ail benod ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Ephesiaid 2 a'r adnod gyntaf. Yn chwythau a fywhaodd fe pan oedd eich Meirw mewn camweddau a phechodau yn yr rhai yr hodiaswch gynt yn ôl helynt y byd hwn, yn ôl tywysog llywodraeth yr awyr, yr ysbryd sydd yr awr on yn gweithio ymhlant anufuddod. Ymysg yr rhai hefyd y bu ein hymarweddiad ni oll gynt yn chwanta ein cnawd gan wneithio'r ewyllisiau y cnawd a'r meddyliau ac yr oeddem ni wrth naturiaeth yn blant digofaint megis eraill. Eithyr Duw yr hwn sydd gyfoethog o drigaredd oherwydd ei fawr gariad trwy'r hwn y carodd efe ni, ie pan oeddem Meirw mewn camweddau a'n cydfywhaodd ni gyda Christ trwy ras yr ydych yn gadwedig, ac yn cydgyfododd ac yn gosododd i gyd eistedd yn y nifolion leoedd yng Nghrist Iesu, fel y gallai ddangos yn yr oesoedd a ddeiau ragorol olyd ei ras ef trwy ei gymwnysgarwch i ni yng Nghrist Iesu. Cynnes trwy ras yr ydych yn gadwedig, trwy ffydd, a hynny nid ohonoch eich hunain, rhodd Duw ydyw, nid o weithredoedd, fel nad ymffrostiau neb. Bydd y bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gydwch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Ni'n diolch i ti unwaith eto o Dduw am y fraint o cael dod y ger dyfron, ni'n cael dod i'th di ac yn ddiolchgar o Dduw o sil i sil, o wythnos i wythnos, ein bod yn gallu dod ata ti. Ni'n gallu dod ata ti yn ein cartrefi wrth i ni fynd a dod ac yn cerdded o un man i'r llall, i ni'n gallu dod i dy bresenoldeb, ond i ni yn hefyd yn sylweddoli, i ni dim ond yn gallu gwneud hyn trwy heiddiannau yr arglwydd Iesu Grist, trwy'r hyn a wnaeth ef ein mwy ni, yn ein lle ni, wrth iddo ddod i'r ddeiar yma, ac iddo ddod i fyd a fyddai yn ei wrthod ac yn ei gysau yn profi yr cwymp sydd wedi digwydd o Dduw. Bob un cenhedlaeth wedi profi yr hyn sydd yn cael ei ddisgrifio yn y dechreuad o Dduw, ar ddechrau'r Beibl yn disgrifio pechod yn dod i'r byd. Ac yna mae bob un genedigaeth wedi profi hynny, pob cenhedlaeth, pob cenedl yn profi yr pechod gwreiddiol yma sydd wedi dod i'r byd. Ond o Dduw, y ffaith i'r arglwydd Iesu ddod yn ifydd i fyd fel hon, i fyd sydd wrth naturiaeth yn elynion i ti ac yn dy gysau. Ac eto Dduw yn dod yn ifydd, yn mynd fel oen i'r lladdfa. Ond fe wnaeth hyn ein mwy ni ac ein lles ni. Fe gymerodd ein cosb ar y groes, ac i ni yn diolch i ti felly am ufuddod yr arglwydd Iesu Grist, am ei barodrwydd i ddod a dioddef yn ein lle ni. Ac o Dduw, felly ni'n gofyn i ti'n helpu ni o'r newydd y sil hwn, a byddwn ni yn dyrchafu dy enw di goruwch pob enw arall, a bydd ein celonnau yn llamu oddi mewn gyda'r llawenydd sydd y tu hwnt i ddisgrifiad. Bydd yna dan yn llosgu oddi mewn i ni, oherwydd ein diolch i ti am ein hiachawdwriaeth. O Dduw, i ni yn gofyn i ti i ddangos i ni golygfa newydd o'r hyn a wnaeth yr arglwydd Iesu yn ein lle ni. Gad i ni ddysgu mwy am yr hyn a wnaeth e trosom. O Dduw, i ni'n gofyn i ti'n helpu ni i rhoi ein bywydau yn llwyr i dy wasanaethu di. I ni felly o Dduw yn cyflwyno ein hoedfa yma i ti ac ein dinas ni, ein gwlad ni o Dduw. I ni'n gofyn ar ei ti drigarhau wrthym ni unwaith eto, a byddi di yn gweld yn iawn i ddychwelyd i'n plith ni. I ni yn dweud bob sil o Dduw, i ni yn galw arno ti o sil i sil, ac yn gweld bob un sil lle mae'r byd yn mynd ymhellach, ein gwlad ni yn mynd ymhellach. I ni newydd gweld o Dduw miloedd ar filoedd o Gymru yn tyrru at ei gilydd ac yn dathlu llawer o bethau hyfryd i'w dathlu, ac eto o Dduw yn dy adael di allan, heb troi at ti, heb troi at yr arglwydd Iesu Grist. Ac yn gofyn o Dduw, a byddi di yn gweld yn iawn, i weithio yn ein gwlad ni unwaith eto, ein crwydro, y bendithion i ni wedi gael, ac eto troi cefn rhyfeddol sydd wedi digwydd mewn cyfnod byr o amser. I ni'n gofyn ti faddau ni fel cenedl, ein bod wedi troi cefn ar dy ddydd, ar dy air, ar yr efengyl sanctaidd. I ni'n gofyn o Dduw, byddi di yn tywallt ysbryd, ac y byddi di yn trigarhau wrthym unwaith eto. Ter di'n plith yma yn yr oedfa hon, ter di'n plith yn ein gwlad ni o Dduw. Ni'n cyflwyno dy bobl lle mae dy air yn cael ei chyhoeddi'n ffyddlon ar ei ti ddod lawr i'w plith, ac y bydd na galondyd yn cael ei rhoi yn y dyddiau blin yma.
Felly o Dduw, bendithiau'n hamser nawr, arwen ni yn ein haddoliad, nertha ni, helpa ni ddyrchafu'n llyged tuag at y mynyddoedd o'r lle dawi'n cymorth. Felly o Dduw, te'r bendithiau ni nawr, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydwch ni ganu rhif 146 o tyred arglwydd mawr dihidla o'r nef i lawr gawodydd pur. 146 gewn ni sefyll i'w chanu. Testyn o Ephesiaid yr ail benod ar adnod gyntaf, Ephesiaid 2 ar adnod gyntaf. A chwythau a fywhaodd fe pan oedd eich Meirw mewn camweddau a phechodau. Mae'r un arwydd bod gwir waith yr arglwydd wedi digwydd yng nghalon dyn, byddech chi'n gallu gofyn am ffrwythau gwahanol ac profion gwahanol i weld a yw'r hyn i chi'n honni sydd wedi digwydd,
I fod wedi digwydd, ac mae nid proffes wag mohono. Ac un o'r arwyddion hynny, byddwch chi'n gallu dweud, yw diolchgarwch. Fod yr enaid yn rhyfeddu at ras Duw tuag atom. Fod iachawdwriaeth wastad, os yw o Dduw, mae yn anodd I egluro. Hynny yw, petai rhywun yn gofyn I chi roi hanes eich troedigedd, mi fyddech chi'n gallu weddol rhwydd roed yr amgylchiadau allanol, ond yn dod I esbonio mewn I fanylder, mi fyddai fe'n reit anodd i'w esbonio, os nad yn amhosib, gan mai dirgelwch yw e. Ac os nad oes na elfen o ryfeddod a dirgelwch yn yr droedigeth, yna byddech chi yn dadle, falle bod na le I bryderu. Os nad oes na ddiolchgarwch yn dod yn reddfol o'ch calon, yna, falle bod na le I amau, a yw'r hyn I chi wedi brofi. A bod y diolchgarwch hynny yn para gyda chi trwy gydol taith bywyd. Mae Paul yn disgrifio, mae e'n sicr wedi profi hyn. Mae e'n parhau yn y benod hon, yn yr ail benod, I ddyrchafu ffynhonell ei iachawdwriaeth. Os ych chi yn cofio hanes troedigedd Paul, yr oedd e'n casau Cristnogion, yr oedd e'n elyn I Gristnogion, yr oedd e eisiau lladd Cristnogion. Felly, yn byw bywyd da, yn byw bywyd crefyddol, bydde fe byth eisiau cael ei gydnabod fel Cristion, ac yna, o fewn cyfnod byr o amser, ar hyd y ffordd, fe brofodd rhywbeth rhyfedd iawn. Mae e'n gallu disgrifio digwyddiadau allanol, mae e hefyd yn athrawieitho yn gallu dweud beth ddigwyddodd iddo fe, ond mae e dal yn ddirgelwch. Ond un beth sy'n sicr, mae e yn dyrchafu y ffynhonell ei iachawdwriaeth. Dwi ddim yn gallu peidio a rhoi diolch I Iesu Grist. Dwi ddim yn gallu stopio wneud hynny. Oni bai am Grist, bydde dim gobeith ganddo. Ond oherwydd gwaith Crist, cafodd holl freintiau iachawdwriaeth. Na I ddim ond darllen rhai o'r adnodau yn yr ail benod, darllenwch y benod gyntaf. Ond I chi gallu gweld yr ail benod, mae e'n profi I chi beth mae e wedi deall iachawdwriaeth. Nid dewis, nid newid ffordd o fyw sydd wedi digwydd, nid gwella I fywyd mae e wedi wneud, nid wedi cael tro ar fyd a amgylchiadau, dim byd o'r fath. Mae e'n llwyr yn ymwneud â Iesu Grist, adnod 6 o'r ail benod, ac yn cyd-gyfododd ac yn gysododd I gyd eistedd yn y nifolion leoedd, ble? Yng Nghrist Iesu. Adnod 7. Fel y gallai ddangos yn yr oesoedd o ddeiau, ragorol olyd ei ras ef, trwy ei gymwyn asgarwch I ni yng Nghrist Iesu. Adnod 13. Eithir yr awr hon yng Nghrist Iesu, chwechwi yr rhai oeddech gynt ymhell, a wneithbwyd yn agos sut trwy waed Crist. Lle ni fynd ymlaen ac ymlaen. Yr ail benod. Darllenwch y benod gyntaf, yna ewch ymlaen i'r gweddill. Ond dim ond yn yr ail benod I ni'n gweld tro ar ôl tro. Dyw e ddim yn gallu peidio a sôn, dwi dim ond fel y gyrydwyf oherwydd Iesu Grist. Nid fy magwraeth, nid fy ffaith fy mod i'n mynd I gapel, nid y ffaith fy mod i'n darllen y Beibl, dim byd o'r fath, mae gyd I wneud gyda Iesu Grist. Wel, fe welwn ni y diolch yma'n parhau wrth I ni edrych yn fwy manwl. Ond yn gyntaf hoffwn ni edrych ar y ffaith ei fod yn farw mewn camweddau a phechodau. Yna'n ail, rhodio llwybr y byd, dyna oedd yn wir, ac yn drydedd yn olaf byw yng Nghrist. Wel, yn gyntaf, bod yn farw mewn camweddau a phechodau. Adnod 1, a chwythau a fyw haodd fe pan oeddech feirw mewn camweddau a phechodau. Chi'n gweld fyna, mae'n siarad gyda'r Ephesiaid, mae'n ei disgrifio nhw. A cymaint yw cariad a rhyfeddod Paul at yr arglwydd Iesu Grist, ei ddiolchgarwch. Mae yn gyntaf yn cyfeirio at yr Ephesiaid ac yna yn fuan iawn yn y 5 adnod, mae wedi cynnwys ei hun yn rhan o'r peth. Drychwch yn y 5 adnod. Ie, pan oeddem feirw mewn camweddau, a'n cyd-fyw haodd ni gyda Christ, trwy ras yr ydych yn gadwedig. Mae'n dweud, dwi wedi profi hwn. Dwi wedi cael profiad. Mae yna brofiad wedi digwydd I fi, a'r un profiad sydd wedi digwydd I rai ohonoch chi yr Ephesiaid, mae'n dweud, mae yna rhywbeth rhyfedd wedi digwydd, a dwi'n gallu stopio siarad am y peth. Mae'n mynd I ddod lan trwy'r amser yn ei sgwrsau.
A mae'n dweud, dyma beth sydd wedi falle 2 flynedd yn ddiweddarach, 5 flynedd yn ddiweddarach, pe bynnag yw'r amser, mi fydde fe tro ar ôl tro, pe bynnag fe'r sgwrs, dyma fel oeddwn ni, dyma beth oedd fy nghefndir i, ond fel hyn ydw i nawr. Nawr, i llwyr werthfawrogi a chawdwriaeth, rhaid ein bod wedi cael y profiad yma i ryw raddau o ddeall hyn oedd yn wir ohonom. Os nad yw hwnna wedi digwydd, felly mae fel rhyw fath o, allech chi roi rhyw brawf i weld, a ydyn ni'n blant i Dduw. A yw ein proffes ni yn dal dŵr fel betai, a yw ein wir o Dduw. A rhai enghreifftiau bydde hyn. A ydych chi wedi cael profiad o ddeall beth sydd yn wir amdano chi i raddau. Nawr dwi'n gwybod mi fydde yna rai yn cael profiadau mwy eithafol nag eraill o argyhoeddiad o bechod a gweld ein cyflwr. Ond tybiwn ni, dyma un o'r rhesymau i ni'n gweld gymaint o ysgamder yn yr eglwys heddi. Be bynnag sydd ar ôl o'r eglwys, does dim lot o'r eglwys ar ôl nag oes? Ac o'r eglwys sydd yn efengyledd, sydd yn honni credu'r Beibl, yn eu plith nhw, does dim llawer ac ma' na sgamder erchill wedi dod i'r eglwys, ond yw e. Ond mae rhaid i chi ofyn pam fod yr ysgamder, a bydde lot o'r resymau, ond un o'r resymau yw hyn. Nad ydynt wedi profi beth yw pechod. Dydyn nhw ddim wedi gweld difrifoldeb pechod. Dydyn nhw ddim wedi gweld pa mor erchill yw pechod. Yn sicr allech chi dweud, os oes unrhyw un yn gallu neidio lan y lawr, canu rhyw ganeuon, a teimlo'n hyfryd trwy'r amser, mae'n eich i feddwl, dyw'r rhain ddim wedi gweld pechod. Dydyn nhw ddim wedi gweld eu pechod nawr fel Cristion, heb sôn am cyn, fel oedden nhw gynt. Dydyn ni ddim yn gallu dod i bresenoldeb yr holl alluog, yr un perffaith sanctaidd, yn gwybod ein cyflwr presennol yng Nghrist, i ni dal yn bechaduriaid, ond falle allech chi ddadle hefyd, falle dydyn nhw ddim wedi gweld eu pechod yn y lle cyntaf. Mae hwn yn sicr yn wir o'r byd. Dydy'r byd ddim wedi deall dim am bechod. Ddim wedi gweld eu cyflwr triennus ac yn mynd o ddydd i ddydd, o bleser i bleser, chwant i chwant. Ond y tristwch mawr yw'r hyn, yw ei fod wedi dod mewn i'r eglwys. Ni'n gallu gweld hyn yn ffrwyth bywydau, yr rhai sy'n proffesu. Oedd Paul wedi gweld yr hyn oedd yn wir ohono fe, roedd e'n farw. Doedd dim symud arno. Doedd dim ymateb o gwbl i bethau ysbrydol. Darllenwch chi hanes beth oedd Paul fel cyn dod i gredu. Doedd dim byd yn ei symud. Doedd dim ots gyda fe. Os oedd pobl yn marw dros yr arglwydd Iesu Grist. Doedd e ddim yn malio dim. Doedd e ddim yn ei hoffi nhw. Doedd e ddim yn ei parchu nhw. Roedd e'n ei cysau nhw. Falle bydde wedi clywed rhain roi tystiolaeth. Falle bydde wedi gweld rhai dod ar ei traws nhw. Ond bydde fe ddim wedi tycio dim. Roedd e yn farw yn ysbrydol. Doedd dim byd yn ei symud e. Nawr, pan ni'n sôn am farwolaeth, yn farw mewn camweddau a phechodau, ni'n gwybod, dyw e ddim yn golygu marwolaeth corfforol, dydy'r pobl yma ni'n gweld o ddydd i ddydd, dydyn nhw ddim yn farw, achos ni'n gweld, maen nhw'n gallu siarad, maen nhw'n gallu nadlu, maen nhw'n gallu cyfathrebu, maen nhw'n gallu byw, ond maen nhw'n feirw yn ysbrydol. Dyna yw canlyniad y cwymp. Daeth sawl marwolaeth oherwydd y cwymp. I ni'n gwybod hynny, allwn ni sôn am farwolaeth tragwyddol. I ni'n gallu sôn am hynny, ni'n gallu sôn am farwolaeth corfforol oherwydd y cwymp. Ond yr un i ni'n disgrifio fan hyn yw'r farwolaeth ysbrydol, lle does dim dirnadaeth o gwbl o'r gwirionedd. Does dim syched a newyn ar ôl iachawdwriaeth. I chi gallu dirnad hyn. Os nad yw pobl yn sychedu am air Duw ac am gymdeithas ar saint. Os nad ydyn nhw am ddilyn llwybrau'r arglwydd, mae yna rhywbeth o'i le. Does dim dirnadau, does dim bywyd yma. Crefydd, digon teg, ond dyw e ddim yn waith ysbrydol. Dyw e ddim yr iachawdwriaeth y mae Paul yn ei ddisgrifio. Ni'n gallu gweld hyn yn y ffordd mae'r byd yn byw. Dyw'r di-gred ddim yn gallu gweld y gwirionedd o gwbl. I ni'n gweld hynny gyda'r damcaniaethau am esblygiad ac yn y blaen sydd mor boblogaidd. A dydyn nhw ddim yn gallu gweld dim byd o'r gwirionedd. Dydyn nhw ddim yn gallu deall y safle creadigedd. Maen nhw'n edrych arno ni'n hirt.
Dyn nhw ddim yn gallu weld bod yr ysgrythyr mor glir o Genesis reit trwy ddwy datgyddiad, mae'n ddisgrifiad perffaith o'r byd fel mae wedi bod trwy gydol hanes y byd. Ac eto, dydyn nhw ddim yn gallu weld ac yna maen nhw'n fodlon credu rhyw wyddonwr sydd wedi dod i fyny gyda rhyw ddamcaniaeth ac yna'n gosod lawr a dod ar lot o eiriau caled, sneb yn ei ddeall, ac yn sydyn iawn, mae'r ddamcaniaeth hon yn ffaith. Ac eto mae'r Beibl yn lyfr sydd yn ddisgrifiad perffaith, ond dydyn nhw ddim yn ei weld Pam hynny? Wel, ni'n gwybod mae'r Beibl yn ei ddisgrifio fe fel marwolaeth ysbrydol, does dim dealltwriaeth. Yn farw mewn camweddau, hynny yw yr oeddent yn hapus i wyro oddi ar y llwybr cywir. Pan gosodir y ffordd cywir o'i blaen, beth mae dyn naturiol yn wneud yw yr oedd yn natur ddynol yn gwyro oddi arni. Dyna beth yw bod yn farw yn ysbrydol. Mae y naturiol yn gwyro i ffwrdd o'r gwirionedd. Mae e'n mynd at rhywbeth sydd ddim yn wir. Mae'r natur yn mynd ffordd yna. Dyna peth mwyaf naturiol iddo fe. Mae'n gwyro oddi ar y gwirionedd. Marwolaeth mewn camweddau a phechodau. Beth yw hwnna? Y tueddiadau drygionus yma. Y meddyliau pechadurus yma. Y meddyliau balch yma. Y geiriau a'r gweithredoedd sydd yn dod yn fyr o ogoniant Duw. Mae dyn yn farw ynddynt i ni yn gwneud y pethau ac yn dweud y pethau sydd yn dod yn fyr o ogoniant Duw. I ni'n ei weld y tro amser ac edrychwch chi ar eich papurau newydd ac ar yr newyddion ac yr rhaglenni teledu, beth ni'n gweld o flwyddyn i flwyddyn. I chi'n gallu gweld y camau pellach mewn i anfoesoldeb ac i'r byd. I ni fel Cymru'n gallu gweld yn dydyn, ni'n gweld pethau cenedlaethol i ni'n wneud, i ni newydd i weld yn nawr, eisteddfodau ac yn yma, hyfryd. Ond beth chi'n gweld o flwyddyn i flwyddyn, maen nhw'n mynd yn bellach i ffwrdd o gan llawer ysgrythyr ac yn mynd yn fwy tuag at y byd. Mae'n naturiol, i ni'n gwybod hynny. Mae'r natur ddynol wastad ac mae dyn yn ei alw yn ddaioni. Mae dyn yn dweud, mae'r dewisiadau, newidiadau. Mae'n bob tro chi'n gweld newid. Mae'n rhaid gofyn, a yw'r newid yma nôl gair Duw, neu a yw at y tuedd y mae'r byd yn mynd. A be chi'n gweld? Mwy a mwy o fydolrwydd. Fe welwch chi mwy o pethau yn digwydd ar y Sul. Falle 30 o flynyddoedd yn ôl, bydden nhw byth wedi mentro neu rhai pethau ar y Sul. Ond beth sy'n digwydd nawr? Popeth ar y Sul. Mae'n digwydd. Mae'r gwyro yma oddi ar y ffordd gywir. Mae'r gwyro oddi i ffwrdd o Dduw. Mae'r geiriau a gweithredoedd a meddyliau dyn yn llawn balchder, yn llawn pechod. Dyma yw natur dyn. Dyma'r catref dyn. I ni'n farw yn ysbrydol. Dyna beth mae pechod yn ei wneud. Mae pechod yn golygu marwolaeth yr enaid. Ble mae pechod yn teyrnasu, mae yn amddifadu yr enaid o fywyd. Dyna i sy'n sicr. Os yw pechod yn teyrnasu, yna mae'n gwasgu'r bywyd allan o'r enaid. Does dim bywyd. Mor erchyll yw effaith pechod. Mae'r ysgrythyr yn ei ddisgrifio fe fel caeth wasanaeth. Mae caeth wasanaeth yn beth ofnadw yn diwedd. Mae dal i ddigwydd. Mae'n rhemp ar hyd y byd yn ein gwlad ni hefyd. I ni'n clywed am achosion o gaeth wasanaeth. Mae'n erchyll. Ond yr hyn sydd yn wir i ni gyd wrth natur yn gaeth i bechod ac i'r un drwg. Dyna beth sydd yn wir. Mae'r enaid yn dilyn ar gogwydd tuag at y drygioni. Dyma beth sy'n wir. Dilyna enaid marw dyn, yr un sydd yn teyrnasu droso. Mae fel dafad yn dilyn y bugail, ond yna'r achos yma, yr un drwg yn arwain yr enaid pechadurus. Mae'r enaid pechadurus yn dilyn yr un sydd yn teyrnasu, yr un drwg. Mae'n naturiol, mae'n neud y dewisiadau hynny dro ar ôl tro. Mae'n dilyn ei awgrymiadau os ydy Satan yn dod ac yn sibrwd i'r enaid pechadurus. Ni'n gwybod beth? Dwi ti ddim eisiau mynd i'r cwrdd yna. Mae nhw dros ben llestri ac yna chi'n dilyn yr awgrymiadau. Ti ddim eisiau darllen y Beibl heddi. Cer i wneud rhywbeth arall ac i chi'n dilyn yr awgrymiadau. Beth am i ti fynd gyda dy ffrindiau? A gwna be maen nhw'n wneud. Mae pawb yn ei wneud e. Ac mae'r enaid yn dilyn yr awgrymiadau, y sibrwd yma mae'r un drwg yn ei wneud. Mae'r Beibl yn ei ddisgrifio fe fel carcharu yn y carchar tywyll di. Dyna welodd Paul oedd yn wir amdano fe.
Roedd Paul yn dweud, mi roeddwn ni yn farw mewn camweddau a phechodau. Mi roeddwn ni mewn carchar tywylltu. Ond byddech chi'n dweud, mi roedd ti'n grefyddol. Ond mi fydde Paul nawr yn dweud, mi roeddwn ni mewn carchar. Mi roeddwn ni'n gaeth i grefydd i ddewiaeth. Mi roeddwn ni mewn carchar. Mi roedd yn erchill, mi roedd wedi cael gafel arno fi, mi roeddwn ni'n llawn balchder, doeddwn ni ddim yn gweld y gwirionedd pan glywes i am Iesu Grist, doeddwn ni ddim eisiau mynd i wneud gyda fe, achos mi roeddwn ni'n gaeth yn fy ngrefydd. Doedd neb gallu bod yn fwy crefyddol a selog na Paul. Rhaid cofio bod yn farw mewn camweddau a phechodau nid yw yn golygu bod y broses o lygredd. Dyma beth sydd yn anodd i bobl i ddeall. Bod y broses o lygredd moesol ac ysbrydol wedi cyrraedd y man eithaf. Dyw hwnna ddim yn wir. Pan mae'r Beibl yn disgrifio rhywun sydd wedi marw mewn camweddau a phechodau, dyw e ddim yn golygu bod dyn yn byw yn y modd mwyaf erchill a chreulon ac anfoesol y gall fod. Ond yr hyn sydd yn wir, dyw e ddim yn gallu ymateb i ddim byd ysbrydol, y mae yn farw. Y mae pob un rhan ohono fe wedi cael ei lygru. Nid yw ei weithredoedd gorau o werth dim yn ysbrydol, maent wedi cael ei llygru gan phechodau a chamweddau. Dyma'r broblem. Ni all ei weithredoedd ennill len yn llên y nefoedd, gellir cael person neis iawn ac yn dda yn allanol yn ymddangos i wneud aioni i bobl o'i gwmpas ac eto'n casau Iesu Grist. I ni'n ei weld e. Dwi'n mynd siŵr pa amser o'r flwyddyn i wedi tua Tachwedd i chi'n gweld yr holl pobl enwog yn y byd cyfryngau ac maen nhw'n dod ac maen nhw'n casglu arian i'r tlawd bod mwy o arian dyn nhw siwr o fod yn y cyfrif banc na'r holl arian maen nhw'n ei gasglu. Ond eto i gyd maen nhw'n cael yr enw da yma, casglu arian a falle bod nhw'n gwneud pethau da. Mae'r rhai mi mas i wledydd tlawd ac yn treulio amser ac yn ei helpu nhw ac yn dweud mae eisiau helpu'r pobl yma ac maen nhw'n ymddangos mor neis ac mor garedig ac mae lot o bobl yn gwneud hynny. Mae rhai pobl crefyddol hyd yn oed yn treulio amser yn dweud beth am mynd i fynd i helpu pawb ac maen nhw'n mor garedig, maen nhw'n hyfryd ac chi'n treulio amser yn eu cwmnïau nhw ac maen nhw'n bobl neis, maen nhw'n bobl caredig. Falle bod nhw'n casau Iesu Grist. Ac os ydyn nhw'n casau Iesu Grist, yna maen nhw'n golledig. Allwch chi ddychmygu y byd crefyddol Cymreig nawr yn dweud, fedrwch chi ddim dweud na? Maen nhw'n bobl neis. A mae crefyddau eraill, maen nhw'n bobl neis yn eu plith nhw. Ac mae'r caredigrwydd yma, ac maen nhw'n helpu'r tlawd. Maen nhw'n mor dda, ewch chi sawl crefydd ar draws y byd, ac maen nhw'n treulio amser yn helpu pobl. Maen nhw'n bobl mor garedig. Allwch chi ddim dweud nad yw'r rhain yn mynd yn nefoedd, ac fydden nhw'n mynd i uffern o bob lle. Pa hawl sydd â chi dweud na? Perffaith hawl, mae gair Duw yn ei ddweud e. Dyw'r pobl yna ddim yn fyw yn ysbrydol, maen nhw'n farw. Marw mewn beth? Camweddau a phechodau. Maen nhw'n gwyro oddi ar y gwirionedd. Beth yw'r gwirionedd? Iesu Grist yw'r gwirionedd. Mae fi yw'r ffordd, y gwirionedd, y bywyd, popeth, un ffordd sydd i'r nefoedd, a hynny trwy Iesu Grist. Felly allwch chi cael byd llawn o bobl neis. Y broblem sydd yn yw, chi ddim yn gwybod pa mor neis yw nhw. Chi ddim wedi gweld hyn neidio nhw. Achos bydd ni yn gwybod yw hyn fod y galon yn llygredig ac fod y gweithredoedd gorau yng ngolwg Duw megis bratiau bydron, bod pechod a chamweddau wedi llygru'r enaid. Dyw'r rhain ddim yn gallu fod yn Gristnogion oherwydd bod nhw'n neis, neu'n garedig, neu'n helpu'r tlawd, mynd i'r trydydd byd, neu beth bynnag yw e, yn dweud, dwi wedi gadael fy ngwaith, dwi wedi rhoi fy ngwaith o'r neilltu, dwi eisiau fod yn wleidydd mwyn cael effaith ar gymdeithas. Mae'n swnio mor dda yn dyw e, ac mae'n dda ar un lefel, ond dyw e ddim o unrhyw werth ysbrydol. Maen nhw'n farw yn ysbrydol. Luc 6:33. Ac os gwnewch dda i'r rhai a wnna'n dda i chwithau, pa ddiolch fydd i chwi? O blegyd y mae'r pechaduriaid hefyd yn gwneud yr un peth. Mae yna bobl neis sy'n pechaduriaid. Ond maen nhw yn elynion i Dduw. Actau 28:2, a'r barbariaid a ddangosasant i ni fwy neiddra, nid bychan. O blegyd hwy ac yn ni asant dan, ac yn derbyn asant ni oll oherwydd y gawod gynhyrchiol, ac oherwydd yr oerfel. Mi roedden ni'n oer, doedd dim gres gyda ni, a beth nath y barbariaid yma? Be wnaethon nhw?
Nid pethau bach wnaethon nhw, fe wnaethon nhw gynnau tân i ni, fe rodden nhw ddillad i ni, fe rodden nhw fwyd i ni. Yr rhai digred yma, yr rhai colledig, yr rhai sydd dan felltid a barn Duw. Ond o'n nhw'n neis iawn. O'n nhw'n garedig iawn. I chi gallu gweld sut o'r arglwydd Iesu Grist, mae'r Beibl yn llawn o rybuddion. Peidiwch â meddwl gan bod rhywun yn dda neu'n neis yn allanol ei bod nhw ar y ffordd nefoedd. Bydd lot o rhain ddim eisiau fod yn Gristnogion. Dyn nhw ddim eisiau cael eu cydnabod yn Gristnogion. Maen nhw'n anffyddwyr llawer ohonyn nhw. Mae yna lot o anffyddwyr neis yn y byd. Mae yna lot o bobl cryfyddau eraill sydd yn neis iawn yn y byd. Ond maen nhw'n golledig. Pam? Maen nhw'n farw mewn camweddau a phechodau. Maen nhw'n gwyr i ffwrdd o'r gwirionedd. Beth yw eu hachawdwriaeth nhw? Yn sicr chi nid Iesu Grist. Chos yr hyn sydd yn wir o bob un a aned yw'n bod ni'n elynion i Dduw. Falle bod chi'n elynion neis iawn, ond chi dal yn elynion i Dduw. 1 Corinthiau 2:14. Eithir dyn aniannol, nid yw yn derbyn y pethau sydd o ysbryd Duw. Beth mae'r dyn aniannol yn ei wneud? Beth sy'n naturiol i ddyn? Wel, dwi ddim yn derbyn beth sydd o Dduw. Wnaeth o dderbyn crefydd, Cristnogaeth hyd yn oed, ond nid Cristnogaeth sydd o Dduw. Canis, ffolineb ydynt ganddo ef, ac nis gall ei gwybod o blegyd yn ysbrydol y berni'r hwynt. Maen nhw'n farw mewn camweddau phechodau. Does dim deall, dyn nhw ddim yn gallu deall, dyn nhw ddim eisiau deall, a does dim posib i ni perswadio nhw. Mor drienus, ni all dyn neu dim byd i helpu hi'n Ioan 3:3 ymlaen. Iesu atebodd ac ydywedodd wrtho, yn wir medda fi ti, o ddieithr geni dyn dra chefn, ni ddichon e fe weled teyrnas Dduw. Nicodemus a ddywedodd wrtho, pa fodd y dichon y dyn ei eni, ac e fe yn hen, a ddichon e fe fyned i groth ei fam eilwaith a'i eni. Edrychwch ar yr ateb eto. Iesu atebodd ac ydywedodd, yn wir medda fi ti, oddi eithir geni dyn o ddwfr ac o'r ysbryd, ni ddichon e fe fyned i mewn i deyrnas Dduw. Os nad oes gwirth wedi digwydd, os na genir chi oddi fri, os nad oes troedigeth goruwch naturiol wedi digwydd yn ôl Iesu Grist, does dim iachawdwriaeth. Da i ofyn cwestiwn. Ydych chi wedi gweld hyn, wedi profi hyn? Y sawl sydd wedi proffesu credu, a yw hyn yn rhan o'ch tystiolaeth chi? Yr oeddech chi'n farw mewn camweddau a phechodau, doeddech chi ddim yn ei ddeall, ac roedd na gogwydd tuag at ddrygioni, at bechod, a balchder mewn daioni, achos yr un peth yw e. Os nad ydych chi'n rhoi y mawl a'r clod i Dduw ym mhob dim, yna pechod yw e. Creu dyn i ogoneddu Duw a'i fwynhau am byth, yna'n pwrpas ni. Os nad yw ein gweithredoedd da i ogoneddu Crist, yna dyn nhw ddim yn weithredoedd ysbrydol. Maen nhw'n rhaid da, neis, ond nhw ddim ennill lle yn y nefoedd. Does dim un gweithred gall wneud hynny. Mi roeddech chi'n farw yn eich camweddau. Gyda chi symud ymlaen yn ail. Dyma beth oedd yn wir o'r Cristion. Mi roedd hwn yn wir o'r Cristion, ac efallai yn wir o'r rhai sydd yn gwneud proffes nawr. Yr ail adnod. Yn yr rhai yr hodiasoch gynt, yn ôl helynt y byd hwn, yn ôl tywysog llywodraeth yr awyr, yr ysbryd sydd yr awr hon yn gweithio ymhlant anufuddod. Mae hwn mor bwysig i bob un ohono ni. I'r sawl sydd yn honni bod yn eiddo i'r arglwydd, yn sicr yr adnod hon yn wir ohonom ni, gan yn wir o bawb. Ond a'i disgrifiad o'r gorffennol ni ydyw. A yw hwn yn ddisgrifiad o'n tystiolaeth ni gynt. Chos dyma be mae Paul yn dweud, yn yr rhai yr hodiasoch gynt. A'i dyna fel oedden ni. Yn sicr, os ych chi'n Gristion, mi fyddwch chi'n dweud, ie, mae hwnna'n wir. Dyna fel roeddwn ni'n rhodio, ond dim bellach. Mae yna wirth wedi digwydd, mae yna rhywbeth wedi digwydd. I'r sawl sydd yn gwybod nad ydynt yn eiddo'r arglwydd, mae hyn dal yn wir ohonoch. I chi nawr yn rhodio ar hyd y llwybr y byd yma. Dyma beth sydd yn wir ohonoch chi nawr, yn yr rhai rodjasoch gynt yn ôl helynt y byd hwn, yn ôl llwybr y byd hwn, mae'r byd dal yn cerdded ar hyd llwybr y byd.
yn y byd mewn cyfnod lle geir rhai yn proffesu, ac eto nad yw y proffes na'r ffrwyth sydd yn ei ddilyn, nad yw yn agos at yr hyn a gawn yn yr ysgrythyr, nag yn agos at yr hyn a ddarllenwn drwy hanes yr eglwys. Dyma'r peryg. Mae hwn yn gallu bod yn ddisgrifiad o'r rhai nawr sydd wedi gwneud proffes, a tybiwn ni yn fy marn ni fod yr adnod hon yn ddisgrifiad o'r eglwys heddi i raddau helaeth. Dim yn llwyr. Yn yr rhai yr hodiasoch nid gynt, yn yr rhai yr hodiaswch nawr yn ôl llwybr, yn ôl helynt y byd hwn, yn ôl tywysog llywodraeth yr awyr. Dyna'r hyn i ni weld yn ôl y ffrwyth, yn ôl yr hyn i ni weld ar lygad, o'r ôl y tystiolaeth sydd i weld, fod yna lawer sydd yn proffesu, yn dangos ei bod yn parhau i rodio ar hyd llwybr y byd. Pan ni'n gallu darllen yn yr ysgrythyr o'r hyn yw'r disgwyliadau o beth yw saint. Pan ni'n darllen hanes yr eglwys, ni'n ei weld gweld troedigaethau a gweld canlyniad hyn ar fywyd ac ar yr eglwys, ac ni ddim yn ei weld heddi yn ein gwlad ni bellach, ddim llawer ta beth. Mae Paul yma yn disgrifio hyn sydd yn wir o'r byd a oedd yn wir o'r saint, ei bod yn gyffyrddus. Dyma beth mae'n dweud, a falle bydde hwn yn helpu rai yma, rhai sy'n gwrando, falle i weld ble ni'n sefyll yn ysbrydol. A yw ein proffes ni yn un go iawn? A yw yn waith o ddifri neu'n waith i ni wedi gwneud rhyw ddewis dros Grist? Gai ofyn hyn i chi, a dyn ni'n gyffyrddus yn hapus ein byd yn y byd? Dyna un o'r profion. Pan ni'n yn y byd, na dwi'n gwybod i ni'n gallu bod yn y byd, a ni'n gallu bod gyda pobl braf yn y byd a mwynhau cwmni. Dydyn ni'n sôn am hynny o reidrwydd. A pan mae ar telerau, ar ein telerau ni, ac nad oes dim byd sydd yn ddrwg neu'n anfoesol, neu dim i felly mynd yn ei flaen, ond byddwn ni dal yn dweud, os mae dyna lle dwi fwyaf cyffyrddus trwy'r amser, ac nid gyda'r saint, yna mae yna rhyw bryder i'w weld yn does. Mi fydde yna rhyw bryder. Ond gai ofyn hyn i chi, a ydych chi'n gyffyrddus yn hapus eich byd yn y byd, yn y term beth i ni'n feddwl yn draddodiadol o'r byd? Ei bod yn teimlo'n gatrefol yng nghanol sgwrsio'r byd. Achos y mae'r byd yn mynd i sgwrsio am bob math o bethau. Am amryw bethau, rhai derbyniol, ond tro ar ôl tro ar ôl tro byddwch chi'n diflasu am cael cymdeithas gyda'r saint. Ond i chi fwyaf cyffyrddus gyda'r byd. Does dim byd, chi ddim yn teimlo'n anghysurus o gwbl. Ac yna mae'r dyheadau a diddordebau. Does dim temdeimlad o fod yn anesmwyth yn eich calon, ac efallai bod chi gyda'r byd, a bod yr iaith tipyn bach yn lliwgar, ond i chi'n teimlo'n gartrefol gyda nhw. Mae ambell i reg yn dod i mewn, mae ambell i air na ddylsyd cael ei dweud, ond i chi'n rhoi gyfarwydd ag bellach, a chi'n teimlo'n rhoi cyffyrddus, falle bod chi ddim yn defnyddio'r geiriau trwy'r amser, ambell waith falle, ond dim trwy'r amser, ond i chi'n gyffyrddus yna, chi'n gyffyrddus gyda'r sgwrs, ac yna mae'r cynnwys y sgwrs fel arfer yn mynd tipyn bach yn anfoesol, a mae'r safonau'n dechrau gostwng, ond i chi'n ddigon gyffyrddus eich byd. Yng nghanol y byd, mae'r sgwrs wedi mynd tipyn bach yn ffrwnt. Lle ceir ensyniadau cyson, ond ydy hwnna'n wir? Yr ensyniadau yma? Lle mae rhywbeth a chi'n gwybod be maen nhw'n golygu, mae'n rhywbeth anfoesol. A chi'n gwybod beth mae'n digwydd trwy'r amser yn diwedd. Mae trwy'r amser. Mae pobl yn ei ddweud ac yna mae rhywun yn chwerthin. Mae pam chi chwerthin ar hwnna? Ac fel arfer chi ddim yn ei ddeall. Ond falle, dyna be maen nhw wedi chwerthin. Oedd hwnna di wneud nhw feddwl am hwn, ac oedd hwnna di wneud nhw feddwl am hwn, a pawb yn giglan yn y lle. A chi'n ddigon cyffyrddus yn eu pryd nhw. Cristion, wedi dod yn Cristion tra'n blentyn, neu yn ei harddegau, neu yn yr 20, a dwi wedi gwneud proffes, ond i chi beth wedi ymwahanu o'r byd. Ac i chi'n gyffyrddus pan mae'r sgwrs yn mynd yn anfoesol. A does dim ymddiheiriad yn dod gan dyn nhw, sori ti, mae dylen ni ddim wedi dweud na. Dyn nhw ddim yn meddwl i chi'n chwerthin hyd yn oed, i chi'n chwerthin gyda'r ensyniadau gyson. Hyd yn oed efallai bod chi'n rhan ohono, dwi wedi gweld hyn.
Efallai rhai blynyddoedd byddai proffeswyr gwag blynyddoedd yn ôl wedi ceisio cuddio'r elfen hon o hoffter o'r byd, achos o'n nhw'n gwybod bod Cristion ddim fod i wneud hyn a'r llall, a bod newid wedi digwydd, ac bod nhw'n cuddio'r ffaith. Ond dwi'n ddim yn digwydd erbyn hyn, nag yw. Erbyn heddi mae'n rhan naturiol o'r proffeswyr gwag bron iawn, ceir proffes, ond yn anaml ceir ymwahaniad o'r byd a'i bethau, ac erbyn hyn maen nhw'n datgan yn eglur i bawb. Dyma ydw i, proffeswr yn rhodio yn hapus iawn ar hyd llwybr y byd. Sut i ni'n gwybod hynny? Wel, diolch byth, dwi ddim wedi mynd lawr y trywydd yma, achos beth yma mor ddiganol, ond dwi'n mynd dweud bod pethau fel Facebook ac Instagram, a sa'n gwybod beth yw'r pethau'n mwyaf diweddar, 100,000 o bethau'n does. Ond mae e fel petai y byd, llawn balchder yn cyhoeddi bawb be dwi'n neud, mwyn i chi cael gweld be dwi'n neud. Ond does dim cwilydd nag oes. Mae'r cyfryngau newydd yma. Maen nhw'n datgan i bawb, edrychwch be dwi'n neud, a does dim cywilydd. Y lluniau yn dangos y hyn ydyn ni go iawn. Maen nhw'n adlewyrchiad llwyr o'n bywydau ni. Bron iawn i chi gallu cael hanes diwrnod cyfan, wythnos cyfan. Mae pawb yn gwybod. Dwi wedi dod nôl o fy ngwyliau fi, a mae rhaid i dweud wrthai, bod fi ddim wedi wneud e. A maen nhw wedi dweud, fi'n gweld bod chi wedi cael amser neis yn y fan ar lle. Sut o'ch chi'n gwybod? Sa wedi dweud wrth neb. Fe weles i fe 5 munud ar ôl i chi fod yna. Fe welon nhw lun yn popio yna yn rhywun draw. Ond dychmygwch petai ni, a gobeithio bydde hwn yn mynd digwydd, ond mae beth sy'n digwydd ar rhai, a maen nhw mewn llefydd na ddylsyn nhw fod. Dyle'r Cristion ddim fod mewn lle na ddylsyn fe fod. Ac os oes na lun yn cael ei dynnu, dyle fe ddim fod yna yn y lle cyntaf, felly mae'n cael ei ddal allan. Ond erbyn hyn mae pobl does dim cwilydd. Maen nhw'n taflu lluniau ar hyd y lle, a pawb a phopeth yn cael gweld popeth amdano ni. Y mannau, y mynychau, y modd i ni'n gwisgo, yr hyn i ni'n ei yfed, y popeth i ni'n wneud. Mae lluniau'n cael ei dangos yn bob man. A beth yw yn dangos? Ei bod nhw'n rhodio ar hyd llwybr y byd. Ond mae Paul yn dweud dyna fel oeddem ni. Nid nawr. Mae hwnna di newid os dwi'n Gristion. Ond tybiwn ni, petach chi'n edrych ar y pethau yma, dwi ddim yn hybu neb i wneud e, ond petach chi'n edrych ar y pethau yma, be fyddech chi'n gweld proffeswyr heddi, be maen nhw'n wneud? Dwi'n datgan, dwi ddim ar y llwybr cil, dwi'n Gristion ond ar y llwybr llydan, dwi'n gallu gwneud be dwi'n moyn, dwi'n gallu gwisgo be dwi'n moyn, sdim os yw fy ngwisg yn anfoesol, sdim os dwi'n gwrando ar pethau sydd yn anghywir, sdim os dwi'n yfed pethau sydd ddim yn ei wneud i fi wneud pethau, dwi ddim yn llwy'r rheolaeth o fy nghorff i, ac maen nhw'n dweud, mae hwn yn iawn i'r Cristion i wneud, a mae'n ddatganiad. Mae'r Cristion bellach, y Cristion modern. Sdim eisiau poeni am y pethau yma. Sut mae'r pobl yma'n darllen y Beibl, dwi ddim yn gwybod. Chos nid dyma'r Beibl dwi'n darllen gan Paul. Mae Paul yn ei ddisgrifio fe fel ag y mae e. Mae e mor ddiolchgar. Mae e wedi dod o dywyllwch i oleuni. Yn yr rhai yr hodiasoch gynt, sylwch, y gair gynt, nid nawr. Nid nawr, yr oeddech chi fel hyn gynt, yma fel oeddwn ni, mae Paul yn dweud yna fel oeddech chi yr Ephesians. Ond peidiwch â bod fel yna nawr, deallwch beth sydd wedi digwydd i chi. Dydych chi ddim yn rhodio yn ôl helynt y byd hwn, yn ôl tywosog llywodraeth yr awyr, yr ysbryd sydd yr awr hon yn gweithio ymhlant anifidod. Rhain sydd yn ymddwyn yn union yr un peth ag ysbryd y byd, y sawl sydd yn olynion i Dduw, y sawl sydd dan deyrnasiad yr un drwg. Mae'r rhain, mi'n cofio dweud hyn o'r blaen, mi'n cofio clywed un person ifanc oedd yn honni fod yn Gristion, yn rhoi tystiolaeth ar y radio ac yn dweud, ar ôl fy mhrofiad y noson hon pan dewyses i Grist, mae hwnna'n cliw i chi, pan dewyses i Grist, es i nôl a dwedes i wrth fy ffrindiau, peidiwch â phoeni, dwi di newid dim. Wel, ni'n dweud y gwir, doedd dim newid. Yn o rhai yr hodiasoch gynt, dyna beth ddyle fod, mi roedd hwn yn wir, sa'n ni'n rhedeg i ffwrdd o hynny, pechaduriaid oedd hynny mewn camweddau a phechodau ac yn farw, ac yn llwyr farw, dim dirnadaeth llawn balchder, ac i ni dal yn pechaduriaid, ond nawr mae rhywbeth wedi digwydd i ni, mae troedigedd wedi digwydd. Yr hyn dywed Paul, dyna oeddem ni, ond nid nawr, hyn sydd yn wir o'r sawl sydd yn rhodio ar y llwybr honno, maent yn fyw i bechod. Ond nid yw'n wir. Mae rhain yn fyw i bechod.
ond felly maen nhw'n farw yn eu pechadau. Ga i ofyn i chi, ydych chi'n gyffyrddus yn y byd? Ydych chi digon bodlon torri'r sabath? Doedd ddim yn broblem i chi o gwbl. Ydych chi'n anghyffyrddus pan ydych chi wedi ffeindio bod chi mewn lle a chi'n gwybod mae hwn yn lle o feddwi ac anfoesoldeb o ran sgwrs. Rhywsut, os o'ch chi wedi ffeindio ddim yn sylweddoli y fan ar lle chi'n dod o'na cyn gyntaf â phosib. Chi ddim yn gyffyrddus yno. Ydych chi wedi mynd heibio mannau? Chi wedi gweld sydd yn gorlifo o fydolrwydd ac ych chi'n teimlo fedra i ddim fod yn gyffyrddus yna. Byddwn ni ddim yn gyffyrddus yna. Mae hwnna'n lle dieflig, mae'n lle bydol, mae'n lle llawn pechodau, a chi ddim yn gyffyrddus, a ydych chi'n gysurus yna. Neu hyd yn oed pan mae'r sgwrs cyson tro ar ôl tro, dim ond am bethau'r byd, ond dim byd ofnadw o ddrwg yn ei hunan, ond mae trwy'r amser am bethau'r byd, a ydych chi'n gyffyrddus yna, gyda chi'n dod i gwmniaeth y saint, a chi ddim mor gysurus, mae yna rhywbeth o'i le. Mae Paul yn ei ddweud, dyma fel oeddem ni, yn yr rhai yr hodiasoch gynt, yn ôl helynt y byd hwn. Be mae'n golygu nawr yw hyn? Os ydych chi'n Gristion, i chi ddim ar y llwybr honno. Chi ddim yn gyffyrddus yno. Wel, i orffen, yn drydydd, byw yng Nghrist. Gwrandewch, na i ddarllen y 5 adnod gyntaf. Wrth i fi ddarllen y 5 adnod gyntaf, gofynnwch i'ch hunan, a yw hon yn dystiolaeth gellir ei rhoi i fi? Trwy ychwanegu falle o cael geni yn Gaerdydd, magu teulu fel hyn, fel llall, hoffi hwn a'r llall, a sôn am eich personoliaeth, a'i lenwi fe mas, ond a'i dyma fydde'r pethau pwysig am eich tystiolaeth chi. Adnod 1, a chwythau a fyw haodd e fe pan oeddech feirw mewn camweddau a phechodau yn yr rhai yr hodiasoch gynt yn ôl helynt y byd hwn, yn ôl tywysog llywodraeth yr awyr, yr ysbryd sydd yr awron yn gweithio ymhlant anufuddod, ymysg yr rhai hefyd y bu ein hymarweddiad ni oll gynt, yn chwantau ein cnawd gan wneithir ewellysiau y cnawd a'r meddyliau ac yr oeddem ni wrth naturiaeth yn blant digofaint megis eraill. Adnod 4. Eithir Duw, yr hwn sydd gyfoethog o drigaredd, oherwydd ei fawr gariad trwy yr hwn y carodd e fe ni. Ie, pan oeddem feirw mewn camweddau a'n cydfywhaodd ni gyda Christ, trwy ras yr ydych yn gadwedig. Lle chi dychmygu Paul yn dweud, dyna ble roeddwn ni yn gysurus fy myd yn y deml Iddewig. Crefydd, crefydd oedd fy myd i. O'n i wedi cael fy magu ar eilwyd grefyddol ac o'n i'n llawn crefydd ac yn gyrraeddus i'r top o'r byd crefydd honno ac o'n i'n sgwrsio am eu pethau nhw, ond roedd yn llawn gwacter. Achos nid gwir grefydd mae honno. Ond yna daeth Duw, sydd yn gyfoethog o drigaredd, oherwydd ei fawr gariad trwy hwn y carodd e fe ni. Mae'n dweud dath Iesu Grist. Un gair gall ddefnyddio yn unig i ddisgrifio, gras. Dyna beth mae Paul yn dweud, gras. Gras yw y cyfan, pan yn y carchar tywyllt di rhoddodd o leini i mi. Dyma beth mae Paul yn dweud, mi roeddwn ni yn y carchar o fy malchder, o fy ngrefydd, ond fe ddath go leini ar y fengil, fe rhoddodd o leini i mi. Heb hyn byddem dal yn baglu yn y tywyllwch, tra yn ein pechod yn ein marwolaeth ysbrydol, tra heb ddiddordeb yn y gwirionedd o gwbl, fe ddath Duw trwy nerth yr ysbryd glân, ac fe'n bywhaodd. Cydfywhaodd ni gyda Christ. Dyna beth mae'n dweud. Mae Paul yn dweud, mae fy iachawdwriaeth i yn llwyr oherwydd Iesu Grist. Fe ddath bywyd, ble roedd marwolaeth. Planwyd hedyn o fywyd yn ei enaid. Bywyd ysbrydol, bywyd sanctaidd. Fe ddath goleini ble roedd tywyllwch, fe ddath gobeith ble roedd anobaith. Sut dath hyn? Trwy ras, mae'n dweud yn bellach yn y benod hon, trwy ras yr ydych yn gadwedig, mae'r cyfan o ras. Ai dyna eich tystiolaeth chi, yr oeddech chi'n farw mewn camweddau a phechodau, yn gyffyrddus yn y byd, yn gwbl naturiol, dim problem o gwbl, ddim yn anghysurus yng nghwmniaeth y byd, ond yna fe ddath profiad, fe ddath Duw trwy ras dod ac ymestyn allan, ac fe bywhaodd ni, fe'n cydfywhaodd ni yng Nghrist, mae wedi plannu'r hedyn o fywyd, oherwydd ei drigaredd, ei fawr gariad, fe ddarparodd Duw ffordd trwy Grist.
Crist yr un y mae Paul yn ei ddyrchafu fel ei unig obaith. Crist yr un y dalodd y pris am ei ryddid. Dim ond Iesu Grist oedd yn gallu talu'r pris. Dim ond yn ei waed ef. Dim ond ei waed ef oedd yn ddigonol i golchi'r briwiau i ffwrdd. Ar y groes, beth nath Iesu Grist, fe gymerodd ein cosb ni yn ein lle ni. Dyna be mae Iesu Grist wedi wneud. Am ein camweddau a'n phechodau. Am ein gogwydd a'n natur pechadurus. Dim ni wedi cael ein geni oherwydd ein cyflwr pechadurus. Ni'n cael ein geni'n pechaduriaid. I ni hefyd yn pechu oherwydd yn bechaduriaid. O, mae Iesu Grist wedi delio gyda'r cyfan ein natur pechadurus a'n gweithredoedd pechadurus. Fe cyflawnodd yr arglwydd Iesu ar gyfraith yn ein lle ni. O, mae Paul yn ei osod mor eglur. Iesu Grist yw'r cyfan. Does dim lle i chwarae crefydd fan hyn. I weithredoedd pitw dynol sydd yn llawn balchder a llygredd pechod. Mae'n pwysleisio hyn yn adnod 6 ymlaen, ac a'n cydgyfododd, ac a'n gosododd i gyd eistedd yn y nefolion leoedd yng Nghrist Iesu. Fel y gallai ddangos yn yr oesoedd a ddeiau ragorol olyd ei ras ef, trwy ei gymwn ysgarwch i ni yng Nghrist Iesu. A grandewch nawr, adnod 8. Canys trwy ras yr ydych yn gadwedig, trwy ffydd, a hynny nid ohonoch eich hunan rhodyw ydyw, nid o weithredoedd, fel nad yn ffrostiau neb. O, mae Paul wedi ddeall yn do. Mae'r cyfan o Dduw. I orffen, gai ofyn i chi, ydych chi wedi dod at droed y groes? Ydych chi wedi derbyn yr hodd wrth ddod at droed y groes? Beth yw'r hodd? Wrth ddod at y groes, mae'r hodd o ffydd yn cael ei rhoi i chi. Lle gynt yr oeddech chi'n trio credu ond ddim yn gallu, ond yna wrth ddod dan bwysau euogrwydd fel mynyddoedd byd. Yn llusgo bron iawn ar hyd y llawr ac i chi'n cyrraedd troed y groes a chi ddim yn gallu bron iawn codi'ch pen a beth sy'n digwydd mae'r arglwydd Iesu yn dod ac yn agosau atoch chi ac yn cymryd eich pechod ac yn ei hoelio i'r groes. Mae'r gwaed yn llifo ac mae'n golchi pob staen pechod i ffwrdd ac wrth i chi ddod mae'n rhoi rhodd i chi, rhodd o ffydd. A be mae'r ffydd yn neud? I chi nawr yn gallu pwyso eich enaid yn llwyr ac yn unig ar heiddiannau a'r rhinweddau Iesu Grist. Bo chi'n ymddiried i fod ef yn achub eich enaid. Ac felly chi'n gallu ymuno gyda Paul yn tystio. Mae yn y gorffennol yr oeddech chi'n rhodio ar llwybr y byd hwn. A'ch bod chi nawr yn sefyll ar y graig, yn rhodio ar y llwybr cul, ac iddo ef yn unig y bor mawl a'r clod. Dyna beth bydd eich tystiolaeth chi. Dyma fel oeddwn ni gynt, ond fel hyn ydw i fi nawr. Pam? Trwy ras, mawr drigaredd, mawr cariad Duw. Pwy? Yn yr arglwydd Iesu Grist. Sut wedi gael e? Mae wedi rhoi rhodd i fi. Fe sydd wedi gwneud y cyfan. Ond chi dal yn goffo credu. Chi dal yn gorfod dod. Chi dal yn goffo galw am drigaredd. A dyma yw'r dirgelwch. Sut i chi'n esbonio fe? Dydyn ni ddim yn gallu esbonio fe. Ond un beth ni'n gallu dweud y gwirionedd. A dyma yw'r gwirionedd. Dyma'r unig ffordd at Grist. Dyma'r unig ffordd at iachawdwriaeth. Yw i ddod yn waglaw. Ond fe sydd wedi gwneud y cyfan? Ie, fe sydd wedi gwneud y cyfan. Ac yna wrth i ni ddod, i ni'n gallu gweld, dwi ddim eisiau rhodio fyna. A be fydd yn digwydd? Fyddwch chi ddim yn gyffyrddus ar hyd llwybr y byd. Fydd e ddim yn lle cysurus i chi. Fyddwch chi'n teimlo'n anesmwyth. Fyddwch chi eisiau bod ym mhresynoldeb yr arglwydd. O, na fyddwch chi'n dod ato a galw arno, trai fod yn agos, trai fod ger llaw, a phwyso arno ac wrth ddod. Y bydd yn rhoi rhodd i chi. A chwythau a fyw haodd e fe, pan oedd eich feirw mewn camweddau a phechodau. Gadewch i ni weddio. O Dduw, ni'n diolch i ti am yr efengil sanctaidd, yn diolch am dy ras athgariad fawr sydd wedi cael ei ddangos tuag atom. Ac yn gweddio Dduw, mae'r hyn fydd yn wir ohonom ein bod nawr yn blant yn eiddo i ti. A'r hyn oedd yn wir ohonom yr oeddem ni gynt yn rhodio ar hyd llwybr y byd, ond dim bellach. Ein bod ni nawr a'n traed ar y llwybr cul sydd yn arwain at y nefoedd. Te'r nertho ni gwna ni'r hyn dylsyn ni fod. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen.
Gydwch chi ni orffen trwy gannu'r emyn rhif 571, 571, boed fy mywyd oll yn ddiolch, dim ond diolch yw fy lle. Ni wna gwaredigaeth ragor I greadur is yn e. 571 gen I sefyll i'w chanu. Nawr bydd ei ras yn hargwydd Iesu Grist, na chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth.